Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya lan den riwayataken anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa annahu setuhune Kanjeng Nabi iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh bu'ithu ten utus sapa ingsun da'iyan hale ngajak wa muballighan lan hale nekaaken risalah walaisa lan ora ana iku ala ilayya den serahaken maring ingsun minal hidayati saking hidayah apa syai'un suwiji-wiji. Saya diutus hanya ngajak dan menyampaikan risalah. Masalah dia itu mereka itu menerima atau tidak, mendapat petunjuk atau tidak, itu adalah haknya Allah. Wa khalaqa lan dadekaken sapa Allah iblisa ing iblis mazinan hale kang maes-maesi walaisa lan ora ana iku ilaihi ketuwe iblis minal dhalalati saking dhalalah saking kesesatan apa syai'un suwiji-wiji. Dia ada iblis, jin, setan, iblis. Pada saat Kanjeng Nabi itu memberikan pengajian, memberikan dakwahnya, di situ Kanjeng Nabi tugasnya hanya ngajak dan menyampaikan risalah. Orang itu akan mengikuti Kanjeng Nabi bergantung pertama adalah dirinya, hawa nafsunya dia. Yang kedua bergantung daripada ada tidaknya godaan jin, setan, iblis. Bisa godaan itu dari diri kita sendiri, hawa nafsu kita sendiri, atau dari jin, setan, iblis. Sama dengan para ulama, para ustadz, para kiai. Ketika memberikan pengajian hanya ngajak tok. Kayak saya itu ngajak kamu memberikan pengajian setiap malam, setiap subuh itu. Ya hanya ngajak tok, menyampaikan saja. Masalah kamu mau mengikuti atau tidak itu kamu ya bergantung ada godaan dari dirinya sendiri atau jin, setan, iblis. Kalau kamu nggak melakukannya, apa yang saya sampaikan itu ada kemungkinan itu pertama dari hawa nafsunya sendiri. Yang kedua dari godaan jin, setan, iblis. Maka kita perlu ya menyadarkan diri kita. Yakni ngarepaken sapa Kanjeng Nabi annau sutune iblis iku yuwaswisu membisikkan menipu daya atau membuat orang itu was-was. Sapa iblis wa yazinu lan maes-maesi sapa iblis al ma'siyata ing kemaksiatan
Walaisa lan ora ana iku biyadihi ana kekuasaane iblis apa kathirun akeh apa aktsaru luwi akeh min zalika saking mengkono-mengkono yuwaswisu. Jadi iblis itu tugasnya, iblis itu memang diciptakan yaitu tadi ketika iblis itu dikeluarkan dari surga, maka iblis itu izin kepada Gusti Allah akan mengganggu, membuat orang itu menjadi was-was agar orang itu melakukan kemaksiatan. Oleh Allah memang diizinkan, ya gak apa-apa, kecuali yang orang-orang yang beriman, hamba-hambaku yang beriman, yang tidak akan pernah bakal tergoda. Fayam bagi maka sayuk colil abdi kedua hamba apa ayajtahida yen toh nemen-nemeni sapa abdun fi daf'il waswasati ing dalam nolak waswas an nafsihi saking awake abdi. Ya, harus mampu memberontak diri kita agar ya, terhindar dari godaan iblis maupun hawa nafsunya sendiri. Wa yajtahidalan nemen-nemeni sapa abdun fi mukhalafati aduwihi ing dalem nulayani mungsuhe abdun. Ya anna Allah taala krana Allah taala iku qala tahu sapa Allah taala anna syaitana ing setuhune syaitan niku lakum kedue sira kabeh aduun iku musuh. Fattakhiruhu mongko ngalapo sapa sirahu ing syaitan atau iblis aduan ing musuh. Innahu lakum inna syaitan lakum aduum innahu lakum aduum mubin. Dalam surat Yasin. Musuh yang kedua adalah hawa nafsunya kita sendiri. Wayam bagi lan sayek colil akil kete wong sing duweni akal apa ayarifa yen ta weruh sapa akil sadiqahu ing kancane akil min aduwihi saking mungsuhe akil. Kita harus tahu mana teman kita, mana musuh kita. Fayuti'u nuli ta'ata nuli manuta sapa abdun apa aqil sadiqahu ing kancane aqil wala yattabi'u lan ora anut sapa aqil aduwahu ing mungsuhe aqil. Jangan sampai kita harus tahu mana teman kita, mana musuh kita. Teman kita itu yang mengajak kebaikan, teman awake dhewe. Mengajak kemanfaatan, kebergunaan untuk orang lain, untuk diri kita itu. Yang musuh kita adalah hawa nafsu kita sendiri atau jin setan iblis itu yang siap mengajak melakukan sesuatu yang kemaksiatan. Fa innahu mangkostune kelakuan yuqalu ten ucapaken alamatul jahili utawi tandane wong kang bodho. Iku arba'atu asya'a ana papat pira-pira perkara tandanya bodoh. Nah dhewe ada dalam diri kita itu salah satu dari 4 atau 2 atau 3 atau semuanya itu, maka kita masih dikatakan orang bodoh. Ahaduha utawi sing pertama iku al-ghadabu. Ghadab itu ngamuk, murka, marah. Min lighairi syai'in saking liyane suci-suci, mangkelan, kebencian itu bodoh wong iku. Wa tsani lan utawi sing nomor loro iku ittiba'un nafsi nuruti hawa nafsu fil batili ing dalem nglakoni perkara kang batil. Batil iku melanggar
Dinawe dewe nglanggar melakukan sesuatu mengikuti hawa nafsu kita, mengikuti jin setan iblis itu ya berarti awe dewe bodoh. Wa tsalitsu tawi nomor 3 iku infaqul mali nafaqahaken bondo fi ghairi haqqin kelawan tanpa kang hak. Bondo kita berikan untuk melakukan sesuatu yang bukan hak kita, itu bodoh. Warabi'u tawisi nomor 4 iku qillatu ma'rifati sadiqihi, kidike weruhe koncone sing bodoh min aduwihi saking mungsuhe jahil. Yakni ngarepaken sapa qail yahtaru, milih sapa jahil wong sing bodoh, ta'ata syaitani ing taat maring setan ala taatillahi ta'ala ing atase taat maring Allah ta'ala. Fa ba'isa mongko sak olo-olone apa al badalu ganti kita itu ketika taate maring setan, maring hawa nafsu ya awi dhewe bodoh. Ada di antara 4 itu kita lakukan atau salah satunya atau salah dua atau 3, maka bodoh. Ta'atu syaitani utawi taat maring setan ala taatillahi ta'ala ing atase taat maring Allah ta'ala. Wa qala ta'ala dawu sapa Allah ta'ala afatattakhidunahu wa dzurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduwwum bi'sa lidh-dhalimina badala. Afatattakhidunahu ana toh jupu sapa sira kabeh ing iblis wa dzurriyyatahu lan sanak keturunane iblis auliya ing pira-pira kekasih min duni saking sakliyane ingsun. Sampeyan niku apa mengambil ya iblis atau keturunannya itu sebagai temanmu daripada saya, kata Allah. Wahum hale utawi iblis lan keturunane lakum kedua sira kabeh aduun iku mungsuh biasa iku sak olo-olone lidzalimina kedua wong sing zalim badalan apane gantine ya dhewe aja sampai iblis ataupun keturunannya atau hawa nafsu kita ikuti, kita temani. Nah, ini yang perlu kita harus bisa menghindari. Wa alamatul aqil lan utawi alamate wong sing duweni akal iku arba'atu asya'a ana 4. Al hilmu hilim anil jahili saking wong kang bodoh. Hilim aris ya, prihatin, empati, sangat memperhatikan gitu. Iki tandane wong duweni akal, dengan satu sama lain nggatekno ngerti akan kondisi. Waraddun nafsi lan nolak hawa nafsu anil batili saking nglakoni kebatilan. Yang kedua, tandane wong sing duweni akal apa? Wong sing menolak hawa nafsunya untuk melakukan kebatilan. Wa infaqul mali lan nafaqahaken bondo fi haqqihi ing dalam hakke bondo. Harta yang kita berikan, harta yang kita nafkahkan itu untuk sesuatu yang memang itu kewajiban yang harus kita penuhi.
Ini yang perlu kita bisa perhatikan. Yang keempat, wa ma'rifatu sadiqihi lan ngaweruhi koncone abdun kancone akil min aduwihi saking bungsuhe akil. Jadi kita perlu ya bisa paham mana teman kita, mana musuh kita. Kita perlu kita itu harus memahami. Digatekno tenan. Ada keanehan apa dalam diri kita? Itu caranya. Kita itu setiap langkah itu seperti harus bagaimana? Sesuaikah atau tidak sesuaikah? Ya dewe itu ya apa? Kayak kemarin kamu coba renungkan yang kemarin. Kamu dikatakan wong bodoh apa wong sing pinter? Wong sing duweni akal. Kira-kira ada ndak ya, empat hal yang tandanya wong sing bodoh atau 4 hal tandanya orang yang akal berakal wong sing pinter. Ngono apa enggak? Oh, aku ono siji ning tandane wong sing bodoh. Ya iku. Ya berarti awake dhewe cipo. Tapi sebentar gitu. Tapi aku nggak terlalu lama ya. Nah, kalau sudah bisa membedakan itu berarti awake dhewe wis rada pinter lah. Si rada pinter. Belum pinter tenanan. Kenapa? Ya karena masih ada sifat itu, sifat. Ini yang memang perlu kita bisa melakukan. Ya apa carane awake dhewe dadi wong sing pinter, wong sing berakal. Dengan begitu banyaknya aktivitas yang ada pada diri kita. Sehingga aktivitas itu ya membuat awake dhewe misalkan dadi wong sing bodoh. Mungkin aktivitas yang padat kayak ngono ditambah koncone rada megelno. Akhirnya dadi wong bodoh. Kenapa? Karena megeli koncone. Sehingga menuruti, bisa jadi itu dari hawa nafsu. Bisa jadi dari jin setan iblis. Kalau dari hawa nafsu ini memang punya karakter begitu. Maka kita sama-sama berusaha bersama-sama bagaimana diri kita menjadi orang yang terhindar dari orang yang bodoh. Orang itu bisa menjadi dirinya sebagai orang yang pinter, orang yang berakal. Di sini bukan bodoh dan pinter ya, tapi berakal. Berakal itu wong pinter tur ngerti. Jadi pinter dengan akalnya, dengan kecerdasan. Nah, wong sing ngerti dengan hatinya, berakal itu. Ada bodoh, ada berakal. Nah, berakal itu berarti apa? Mengkolaborasikan antara akal dan hati. Itu wong berakal. Nah, wong pinter hanya apa? Hanya dengan akalnya saja. Padahal kita punya yang namanya hati. Di musim dunia akal itu mengkolaborasikan antara akal dan hati kita.
Ketika kita melakukan ketaatan kepada Allah, ya, tangan kita menolong orang, katakanlah, mulut kita menunjukkan orang, kemudian kaki kita melakukan sesuatu, gerakan kita, gerakan tangan, kaki itu melakukan ibadah, hati pun ibadah. Itu loh wong sing duwe akal. Wong sing berakal itu begitu. Jadi podo. Nah, ono kan wong sing gerakan-gerakan ibadah tapi ternyata hatinya nglambyar. Muncul-muncul ning ndi. Rono rene. Oh, itu berarti belum berakal Mas ya. Hanya pintar. Gitu. Jadi ada pintar, ada bodoh, ada berakal. Lah, berakal itulah orang yang mampu mengkolaborasikan, menjadikan dirinya sebagai orang yang pintar, tur ngerti. Dua itu. Pintar, akalnya digunakan untuk melakukan sesuatu. Hatinya pun begitu. Wong sing ibadah itu kan ana sing mbek hatine ora ibadah. Ya, kayak salat aja. Allahu Akbar, kemudian hatinya belambiar kemana-mana kan. Nah itu hanya pinter kok. Belum punyai akal. Belum berakal. Nah wong sing berakal itu ya wong sing pinter tur ngerti. Menggunakan akal dan hatinya sama-sama. Nah ibadah ya gue ibadah. Ya ora ya ora. Nah wong sing pinter tok. Wong sing pinter hanya digunakan untuk akalnya tok. Salat ya salat, gerakan ya Allahu Akbar, sami Allah liman hamidah, sujud ya sujud. Iya bener. Tapi hanya pintar. Belum mencapai derajat punya akal dan punya kengertian. Yang mudah-mudahan kita itu menjadi wong sing yo pinter yo ngerti, pintar dan mengerti akan keadaan, akan kondisi, sehingga kita mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Wa dzukira an Wahab ibn Munabbih wallahu a'lam bishawab.